Sí.
Ahí está. Ya. Hay subida por aquí, güey. Hay subida por aquí. Por esta no. Amarillo. ¡Amarillo! Amarillo. ¿Qué has dicho? Sí, yes. ¿Cómo era? Yo. Amarillo. Güey, hay aquí gente, güey, pero no vi cosas de nosotros.
Sí, porque aquí es donde está la bomba, no quiero estar el elevador. Voy a pasarme por este cuarto. Ese no es amarillo, güey, dale. Dale, güey, no es amarillo. No era amarillo, güey. Agua. Muerto. No, ese güey no. No trae cinta. ¿Este güey quién es? Ok. ¿Quién está en la puerta? Ay, ya no hay nadie. Mira, No hay nadie. Se vieron como cuatro. En la entrada. y por allá no se puede entrar. No, es una puerta cerrada. Le subieron cuatro, ¿verdad que sí? Le subieron. ¿Qué? Los mataron por arriba. Síganse ellos subiendo. Solo que corra rápido y me... Avanza. Una, dos. Aguanta, déjame ver si ya. O que te metas a esta puerta. ¿Lo viste? ¿Lo viste aquí en los videos? No, es que no tengo donde cubrirme, me cubro más rápido acá. Este, no. Entonces, no, estoy afuera. Me voy a poner. Hay dos. Uno de este lado y otro de este lado.